Kakching Mayai Chabukta Faugduna Chatliba National Highway 137A Lambi asi Sembinaba Marilainaba Singda Kayarak Kana Hyrabat Patung Marilainaba Department ki Maike digging asi Faubugi Manungda Semgani Haibagi Tajaba Pirakrabasu Ngasi Lambi Sembagi Mami Tarak Trabada Kakching ki Tongan ba CSO Singi Apun Bamifam Amapang Toklaba Matung Ngasi Ahing Nongyai digi Hauduna Lenga Kiloisang Sing Kakching Kaitel Amadi School College Sing Yauna Ban Chatharagani Haina Fongdurakli Ngasi Kakching Kaitel da Kakching ki CSO Singi Mute Sing Yauna Pangtokpa Paumi Singa Unaba Amada CSO Singi Mahut Sinlatna All Kakching Clubs Coordinating Committee ki Secretary Mayang Langbam Maniyai Mana Makataraduna Kakching Lam Khaidagi Hauraga Waheng Laikai Taba National Highway 137A Lambi asi Matam Kayagi Mamangdagi Ka Hena Fatabana Maramna Lambi asida Tangduna Hingliba Miyoi Kaya Chauna Kudong Tiba Mayok Naduna Lakli Maramasina Lambi asi Sembinaba Lenga ki Mari Lainaba Singda Kayarak Kana Wakatkre Department ki Maike dagi Matam Thaduna Lakibani Handaksu Nauna Hairubada Ngasi Tang Tara Faubugi Manungda Semnana Bathajaba Piraki Adubu ngasisu Lambi asi Semba Haunanaba Mami Udaba Maramdagi Kakching dagi CHO Sing Mute Sing Yauna Mifam Ama Pangthoklaga Ban Taubugi Warip Laurakpani Ban Nasida Analayeng Lining Laishonga Mari Lainaba Thogdok Wathok Essential Servicing Pharmacy Amadi Press Media gi oinadi komthokani miyam gi yaifanaba CSO singna lawrakliba bangi khongjang asida miyamna su saruk yaminasi loina na yumthong khudingdagi miyoi amamam thoraktuna punna banasi mapung fanana bkhona biu amadi saugat minasi haiba apil tawki Matam Kayagi, Mamangdagi, Kakchingi, District Headquarter Waiba, Jagachini, Bajar Mayai Pau, Jatliba, National Highway 137A, Department Gi Marilainaba, Engineer Singa, Haying Singing, Asi Singing, Matang Tashinga, Haine with the Matam Kama, Hadusum Lakba, Makwin Hayakba Singa, Habakwin, Auta Pang Tolokaba, Madukaya Dudagi, Nasi, Kakching the Ladyba, she choosing Nasi, Nipam Pangtuk Serba Matunda, November Gitang, Taraga Matoi, Leva Punumit, English in the Manga, High Punumit, Sidagi, Kakching Mayai Chatliba, National Highway, Timuri, Khongjang, Amato in the Lemina Hagapay, Haying Changsillagani, Khongjang, Haidiba Khongjang, Lambi Hex, Shem River Power, Changsillagani, Changsillagani, Khongjang Sing Sita, Tokpa, Pudong Sada Sing, putting responsibility, Matam Changa, Lambi Simi, and Lakti authority sing, government sing responsibility putting up for the fixed out there, I was Makuna, who began to have a function. I was so singing my